Et say nangilogian da ay namalpaligat en Jesus tan waday inam-amag na ay kamanin na sin agew ay pan-ibayan. Kanan Jesus en daida, “Si Amak et adi na polos isalsaldeng di obla na, isonga sak-en abe et itoltoloy ko ay man-obla.” Siya et di, nasepsep ay inpapasnek dan nemnem da ay mamse en sisya. Tan adi na et anggoy nilabsing din linteg maipanggep sin agew ay pan-ibayan mo adi et aben inis-onan awak na en Diyos ay mangwani en si Diyos di Ama na. Kanan Jesus en daida, “Tetewananan ibagak en dakayo, sak-en ay Anak Diyos et maga di mabalin ay amagek si bokod ko mo adi et amagek anggoy din ilaek ay am-amagen Amak. Mo sinoy amagena et siya abey amagek. Tan si Amak et laylaydenas sak-en, isonga ipapaila na en sak-en di am-in ay am-amagena, yan wada abey pail-ila na en sak-en ay nakaskasdaaw mo din inamag ko waynay, et masdaaw kayo adi. Tan si Amak et tagoena din natey, et siya abey iyat ko ay anak na, tan tagoek mo sino di laydek ay tagoen. Si Amak abe et maga polos di okomena mo adi et inpolang na en sak-en ay anak na din kalebbengan ay mangokom, ta say dayawen di am-in ay ipogaw sak-en ay kaman din iyat da ay manaydayaw en Amak. Din adi mandayaw en sak-en et adi na aben dayawen si Amak ay nangibaa en sak-en. Tettewa nan ibagak en dakayo, mo sino di mamati sin kankanak ya mamati abe sin nangibaa en sak-en, waday biyag na ay iwed patinggana. Adi makeddengan ay madosa, tan enggay nakdeng di naisianana en Diyos yan naidawtan si biyag ay eng-enggana. Tettewa abe nan kanak, am-in ay ipogaw et kaman dan natey, tan naisisian da en Diyos. Ngem enggay din mateng din timpo ay olay din kaman natey et dengngen da din kalik ay anak Diyos, yan din mamati sin dinnge da et matago da tet-ewa. Tan si Amak di mangidawat si biyag et siya abe en sak-en, tan indawat na en sak-en din kalebbengan ay mangidawat si biyag. Indawat na abe en sak-en ay anak na din kalebbengan ay mangokom, tan sak-en din anak di ipogaw. Adi kayo masmasdaaw sin nay-inbagak, tan sintapin di agew, am-in din natey et dengngen da din kalik yan bomala da sin naiponponan da. Din nangam-amag si siged et matago da ta say gon-oden da di biyag ay eng-enggana. Ngem din nangam-amag si lawa et matago da ta say makeddengan da ay madosa. Maga di mabalin ay amagek si bokod ko, tan di iyat ko ay mangokom et maibasar si ibagan Diyos en sak-en. Isonga kosto di iyat ko ay mangokom, tan baken din laydek di onodak, mo adi et din layden di nangibaa en sak-en. Mo sak-en anggoy di mangipaneknek si maipanggep sin awak ko, adi met mapati din ibagak. Ngem wada abe si Amak ay mangipaneknek si maipanggep en sak-en, et ammok ay tet-ewa di ibagbagana maipanggep en sak-en. Wada pay di inbaa yo ay en nannge en Juan, yan inbagana di katet-ewan di maipanggep en sak-en. Adiak ud masapol di ipogaw ay mangipaneknek si maipanggep en sak-en, ngem ipanemnem ko pay dedan en dakayo din inbagan Juan, ta say patien yo koma ya maisalakan kayo. Si Juan et maiarig si silaw ay mansilsilaw, yan ginanganas yo di nansilsilawan na sin nemnem yo si sinkaatikan. Ngem waday mangipaneknek en dakayo sin katet-ewan di inbagbagak ay madagdagsen mo din inbagan Juan, tan din obla ay tungtungpalek ay inpaamag Amak en sak-en, et siya di din mangipaneknek ay si Amak di nangibaa en sak-en. Yan si Amak ay nangibaa en sak-en, et si siya ay mismo din nangipaneknek si maipanggep en sak-en. Ngem adiyo pulos din dinnge din kalina, ya adiyo aben inilila din isuna. Adiyo aben inigto din inbaga na sin nemnem yo, tan adiyo patien sak-en ay inbaa na. Ada-adalen yo din inpaisulat Diyos ed nabaon, tan ipagarup yo ay musayat yo di, waday biyag yo ay iwed patinggana. Ngem sak-en dedan di kankanan din naisulat ay sana, yan sigaan yo pay dedan ay maitapien sak-en, tay dawat ko kumaen da kayo di biyag. Adiak masapol ay umit-ek di ipogaw, ngem ulay musay masapol ko kuma, baken da kayo di umit-ek, tan amok dedan di nemnem yo ay magaylayad yo en Diyos. Nay-inmaliak sida ay si Amak di nangidawat si kalebengak, yan adi kayo umawat. Ngem waday esa ay umali ay mangit-ek sin mismo ay kalebengana, Sisya di awaten yo. Intoy iyat yo aya ay mamati, tan din layden yo et din pan-asidayawan yo, ngem adi yo pagan-ano din pangit-ekan di es-esa ay Diyos en dakayo. Olay siya di, adi yo koman kanan en sak-en di mangidarum en dakayo en Amak, tan din mangidarum en dakayo et din insolat Moses. Namnamaen yo ay maisalakan kayo mo patien yo din insolat Moses ay sana. Ngem adi yo met patien, tan mo patien yo koma, patien yo koma abes sak-en, tan din insolat Moses et sak-en di ibagbaga na. Ngem gapo ta adi yo patien din insolat na ay sana, intoy iyat yo ngarud ay mamati sin kankanak.